Хаҥалас улууһугар культура сылын түмүктэрин таһаардылар. Культура духовнай сайдыы салаатыгар сыллааҕы үлэни түмүктүүр Чаҕылыйар сулустар тэрээһин Тиит Арыы нэһилиэгэр буолла. Дьоро киэһэ кыттыылаахтара кыһыл дорожканан хаамтылар, бастыҥ үлэһин наҕараада туттулар. Бу түгэннэр Уйбаан Уйгуурап материалыгар. Култуура эйгэтигэр олоҕун анаабыт Михаил Дмитриевич Федоров ырыа миисэ аатын сүгэр Эркээйи култуура киинин саалатыгар норуоттар икки ардыларынааҕы Россия, республика уонна улуус таһымнаах конкурстарын, фестивалларын кыайыылаахтара кыһыл дорожканан хааман киирдилэр. Бу клубтарбытын успейдаан бириэмэтин оҥордубут Чекаловка культурно-спортивный киин тутан киллэрбит много элбэх функциялаах диэн спортзаллаах, клубтаах, библиотекалаах, музейдаах. Онтукойбут Иллэрэ Саха Республикатын президенин гранын 3 миллионнан гранын ылан президентскэй диэн аатылан турар. Бу кулууппутун буоллаҕына биһи Михаил Ильич Федоров Ырыа Миисэ аатын биэрэн баран бу былырыын сүрдээхтик капитальнайдыыр манан турабыт, үчүгэйдик оҥордубут. Ааспыт сылларга улууспутугар духовнай сыллары биллэриллэн үлэ көстүү оргуйбута. Саҥа ырыа-үҥкүү ансаамбыллара тэрилиннилэр. Култуура киинэ дьон-сэргэ үөрэ-көтө түмсэр сиринэн буолла. Араас ансаамбыллар бааллар, ол курдук Ленские зори диэн ансаамбыллаахпын наһаа үчүгэйдик араас тэрээһиннэрбитигэр бартыгар кытталлар. Көлүкэчээн диэн эмиэ ансаамбыллаахпыт, наһаа үчүгэйдик эмиэ бары көхтөөхтөр, кытталлар, ону таһынан оҕолор бааллар. Бу тэрээһиҥҥэ суруйааччы, драматург, чинчийээччи Василий Егорович Васильев Харысхал Тиит Арыы нэһилиэгэр тус сыһыаннаах көмүөл уонна «Страсти по ямщику» испэктээкиллэр ааптардара кыттыыны Ыллаан, үҥкүүлээн, баҕа санааҕыттан, ис сүрэххиттэн туох сыал туруорунаҥҥын бэйэн кыттан иһиэхтэххин. Үрдүк культуралаах, дириҥ ис айылгылаах, киэҥ билиилээх, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах кэнчээри ыччаты иитэн таһаарарга култуура үлэһиттэрэ сүрүн күүс буолаллар. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.